family members, kiman jon para etu video sai ase, sob ke khushi pai etu janai di ase. Aji toh ami la bosti full nohoile bi view point etu jaga jaga olop dikhai dibo. Etu bell tower bi ase aro view point bi ase etu. Etu bona toh ami khan la bosti te etu ekta ghor para etu engineer C Pangne tai khan para bonai dia la ase. Etu karne ami khan la bosti public khan, citizen khan pura sob khushi ase. Etu karne ami khan para tai khan ke dibole toh eku nai hoile bi Isor para tai khan la family khan sob ke blessing dangor dibo de.